pada مرحبا يا مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا طلع بدر علينا من ثنيات الوداع. Stop. Lewat kampung gua, gerambang gerembeng gerambang gerembeng bayi pada tidur. Tetangga gua lagi pada istirahat, juragan gua lagi ada hajat. Tadinya saya mau ngomong, Bang. Cuma saya dengar petasan cempreng, Bang, ke mulut tetangga saya. Baru ngalamin saya petasan cempreng kayak gitu. Eh iya, Bang, ngomong-ngomong. Di atas meja bungkus plastik, di atas plastik dikasih serampe. Emang sengaja di kampung saya bikin berisik biar orang kampung sini pada tahu kalau Bang Adam, emak bapaknya, sama bintang sinetron baru nyampe. Oh, seperti itu. Buset, bintang sinetron kayak gini. Angger aja asal gua nganggur dikit pada malah. Emang rumah gedongan, rumah Belanda, pagernya kawat, tiangnya besi. Abang dari mana mau kemana lewat ini kampung kudu permisi, kudu punya akhlak sama etika. Saya dari Pondok Gede nih, Bang, nih. Kata Bang Elung, waduh Pong, ntar datang jam 6 pagi ya. Buset, muter ya di lewat Keranggan. Nyampe sini belum ngopi, Bang, saya. Abang jangan sembarangan aja kalau ngomong. Bang, kalau laksana ibu seorang keramat, abang kalau ngomong kudu hati-hati. Saya sama Bang Adam serombongan datang dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Eh Bang, ke kampung keramat jangan lupa beli korma, makan tape di lari. Hormat abang udah saya terima lantaran apa abang nyampe kemari. Emang gua tuh budek lu? Emang kagak dikasih tahu abang di rumah? Kagak dikasih tahu. Emang kagak baca koran? Kagak. Kagak denger radio? Kagak, enggak. Kagak denger di berita di musola? Buset, berita orang meninggal. Aki-aki songong nih. Aki-aki banyak banget ngomong lu. Eh Bang, kalau bukan kelapa puan kagak mungkin saya petikin yang namanya buah kenari. Kalau bukan lantaran perawan yang di dalam kagak mungkin Bang Adam serombongan nyampe kemari. Oh, gara-gara anak perempuan yang ada di dalam. Wah, masa abang yang saya pilih? Eh Bang, kagak salah abang ke pasar kenari, tapi jangan lupa beli bumbu masaknya. Kagak salah abang nyampe kemari, tapi tuh perawan udah ada yang punya. Buset, Bang Adam nyampe sini dari Pondok Gede malah jauh kita melintir. Nyampe sini udah ada yang punya, terusin apa jangan ini? Hah? Terusin? Terusin, tambahin, Bang, ya. Eh Bang, kalau abang bilang itu perempuan udah ada yang punya, kata Bang Adam bilang cukup kuburan Cina, kuburan Islam Bang Adam yang ngajiin. Biar kata anak hadroh pada mati, bakalan tanah, tuh anak perempuan bakalan Bang Adam jadiin. Oh, seperti itu. Iya, kalau saya bilang saya mati kagak jadi, Bang, mantan masuk. Eh Bang, burung nuri terbang ke awan, terbangnya tinggi. Hei, ini pengantinnya, ini pengantinnya, efek belum ngopi. Ayo buruan. Tadi saya bawa naik mobil, Bang. Saya naik angkot kuasi kenceng banget, Bang. Ya betul. Eh Bang, saya ulang lagi nih ya, dengerin. Ya. Eh Bang, burung nuri terbang ke awan, terbangnya tinggi, susah ditangkap. Kalau emang kesini abang lantaran anak perawan, emang di kampung abang kagak ditangkap. Buset, Bang Adam, gak coba itu di kampung kita emang kagak ditangkap. Eh Bang, asal abang tahu jam 6 pagi nenek-nenek di kampung saya udah pakai legging. Jember. Eh Bang, burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Di kampung saya bukan kagak ada perempuan yang cakep, tapi Bang Adam cintanya udah nyangkut di Cilengsi. Udah nyangkut di Cilengsi. Iya, makanya diajak muter pedal lewat. Lewat tahu tadi, lewat apa namanya kota wisata deket banget itu. Tadi saya lewat tiga pelosok. Lewat beberapa kampung. Eh Bang, mangga busuk di pinggir empang, pohon tebu banyak seratnya. Perkara masuk soal gampang, Bang. Lu penuhin dulu syarat-syaratnya. Tuh Bang Adam, kita suruh beli dulu syaratnya, abang kagak ngeliat. Tuh di belakang saya. Loh, apaan tahu isinya? Roti banyak tadi mana ya? Bibir lepas kagak jadi ntar. Tuh Bang. Nenek-nenek yang rambutnya pirang-pink ada? Ada, Bang, udah saya bawain, tenang aja, Bang. Kalau perkara syarat Bang, ayo Bang, supir kuasi namanya Usin, siang-siang dia jalanin. Perkara syarat abang tolong sebutin, abang minta pasar Pondok Gede, ini hari saya bawain. Oh, jadi saya abang memperkeras? Bang, saya datang dari Pondok Barat yang kemarin tiap-tiap begitu gue udah punya peluru. Bagi senjatanya kagak, gue saya timpukin aja. Abang kuda lumping dari Tangerang ke Dibin Mate sambil mencari menantu. Lu pasang kuping biar terang hadapin gue nih. Punya palang pintu. Oh, jadi kalau nyampe ke sini kita kudu berkelahi. Lu kudu berkelahi. Buset, Bang, kalau abang bilang kalau kuda lumpingnya nyampe ke situ, bawa hati-hati, Bang, banyak batu, jalannya licin. Kalau nyampe kemari saya suruh jagain palang pintu, bawa kemari, Bang, saya kencingin. Ayo. Kencing-kencingin baik lu. Gua di sini dibayar sama tuan gua 7,5 juta. Lo udah bayar gitu? Dibayar gua. Lo tenang. Banyak kan gua. Coba, Bang, pengen tahu jagoan abang mana, Mak? Jagoan gua mana ya? Mana jagoan gua, mana jagoan gua? Uset. Uset, turun air, jumpet aja sih udah kegiatan. Eh, buruan. Keluarin lu punya barang. Main, Bay. Turun air. Siap. Juara satu kemarin, Bang, lagi ngomong ke Jakarta juara satu dia. Bebe licin. Kenapa, Bang, rusak? Enggak. Abang tau kan Barangkot Kota Jakarta juara satu kan? Oh. Ini. Iya. Tong, lawan tong. Tong, lawan tong. Tolong ke dalam karung. Ya. Udah, Bang, saya pengen lihat jagoan abang kayak apa tuh, bagus. Ya barusan, Bang, jagoan saya kayak turun air udah keluar. Lawan Naruto. Ini jagoan abang. Ini. Ini jagoan saya. Bang, kalau saya bilangin dulu rawa, katanya angker, sekarang udah jadi tempat pemancingan. Abang kalau nyari jawara, nyari yang badannya keker, jangan abang bawa, bocah cacingan. Buset. Cowok, kenapa? Eh, Bang, lu gak nget. Ntar dulu. Eh, Bang, lu gak ngomong gitu, Bang. Ini Bang kubis ya. Yeah. Bang, saya ngeri sama yang kumisnya begitu, biasanya jalannya nggak normal. Mana, Bang, keluarin jawara lo. Loh, nih, ayo, nih, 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 nih. Wah, gua dibawa-bawa. Ini lawan saya. Aduh. Pakai suwe. Ini lawan saya. Gua lawan lu. Emang lu orang mana? Lu gua orang Pondok Gede, lu nggak tahu kok ada yang mukanya ganteng kayak gua. Lah, gua ada putih, cakep lu mah apa? Gua Panci gosong. Gua gaok lu, pakai ngatain gua lu. Ngatain lu. Emang lu siapa? Lu nggak kenal sama gua? Saya tidak tahu. Lu udah pernah menonton TV? Gua pernah. Oh, di sana punya TV atau tidak? 5. Pernah nonton TV? Enggak sih. Saya main bintang sinetron. Sinetron apa kalau? Anjing dalam. Angling. Gua bangun. Eh, Bang, nasi belum mateng namanya Alon. Aron, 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 Aron. Aron, Nih, nih, dengerin gua. Aron. Bukannya Alon. Gua lagi pantun nih. Oh, Alon lu. Di rumah sendiri ya? Eh, nasi belum mateng namanya Alon, Bang. Jangan lu makan, takut lu sakit. Kenapa? Lah gua bintang sinetron, nama Raffi Ahmad beda dikit. Gua Raffi Ahmad. Gua Raffi Ahmad, bininya cakep putih. Mobilnya banyak. Lu nggak rambutan Raffi Ahmad kan? Santet lu ngomong-ngomong aja lu. Berani sama gua lo? Masih buka kau, masih buka. Masih buka. Gua ngomong mudah gua apa ya? Mulut lu bau ah. Lu saya ngomong dulu ya. Enggak, lu mulut lu. Lu mau ngapain jadinya? Kalau emang jagoan tunjukin lu punya mainan. Oh, lu mau ngeliat mainan gua? Iya, gua mau lihat. Bang, lu tahu dalamnya lawa. Rawa, rawa, rawa. Bukannya lawa. Ada. Orang ini mah gua lagi dikejar-kejarin aja ini gua. Kolom lah, kolom bisa. Itu kolom. Lagi nyambung. Eh, Bang, lu tahu dalamnya lawa? Gua tahu. Pasti lu tahu kali sama mana. Apalagi itu? Lu mau kenal sama Jawara? Iya. Nih lu lihat gua punya mainan. Ya mereka nyontek nyontek. Tuh. Ayo, pasang anjing-anjing. Eh pukul, gua pukulin lu. Iya, Jangan, jangan lu. Iya. Iya. Bini lu gua jadiin janda. Oh, bini gua jadi janda. Mana mainan lu gua Kagak jadi apa, di sini ada gak yang mau sama gua? Kagak ada, lu jelek. Nih lo lihat, gua punya mainan. Eh, pegangan. Pegangin. Ganteng saya. Iya. Nih, lo lihat. Aduh, bukan main dah. Angkolin aja nih. Coba biar saya ngadepin yang lama nih. Gua habisin, habisin, habisin. ah. Tuh, lihat. Ngomong lu ya. Hah? Awas berani, turun, turun, berani, berani. Eh kalau tak tahu dia sama. Siapa dia? Marco. Hei, gitu. Eh, tadi ini siapa namanya? Siapa namanya? Marco. Marco, ngomong Marco. Apa? Orang leasing. Lu emang dari perguruan mana nih, merah-merah? Oh, lu mau tahu gua, Bang? Lah gua mau tahu lu. Jalan-jalan lewat Muala, pulangnya beli kue pancong. Kenal ini gua Jawara dari Godotan Bebek Kacong. Widih, godotan babak kacang. Pegangin gua. Batu kok. Lu bukan nendang gua, lu belain gua kek. Oh, nih gua pengen bilang. Lah ini abang sepupu gua ini mah. Mana nih Bang Jawa lu? Banyak baca tuh. Pak ini tuh. Awas. Berani nggak lu main kalau nggak? Berani-berani ya lu. Dia mah emang bagian dari kebun. Bantunya kurang banyak itu. Bang Payung, ada Bang Payung. Apa? Abisin abisin lu panas banget. Mata lu pada ngantuk. Iya, tuh udah di belakang Adam. Udah takut banget itu dia. Bukan apa-apa. Guru. Iya. Datang guru. Ya. Eh, guru gua nih. Pakai kang nggak depannya? Kang guru. Dia mah gede doang itu. Dia udah kupas. Habisin. Iya. Udah panas. Tabu, kalau nggak ditabu tadi ini ditabu nih. Pelan aja pelan. Di sini doang kita main palang pintu cap berhenti. Oh. Iya, asal lu oh. Udah kayak mobil parkir kita. Gue durhaka. Guru dijumpa. Bagaimana bang, abang lihat jagoan abang udah pada habis semua tuh. Bang, Saya ngomong lucu banget itu guru saya apa diinjak-injak ini. Bang, tukang sekuteng dagangnya malam, dagangnya muter ke pasar Kranji. Abang jangan cuma jago berantem, tapi saya dengar abang jagoan abang ngaji. Oh jadi denger saya ngaji. Ngaji. Bang, kalau dagangnya muter ke pasar Kranji, tolong panggilin nanti saya yang bayarin. Kalau pengen dengerin rombongan saya yang ngaji, di ayatnya abang dengerin. Yuk, duduk. Inna Allah wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم صلوا عليه وسلم صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وادم وعنئم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك. أسعد الأعراب والأزم وإمام الطيبة والخراب وترجم باللسان الكدام ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد زده شرفا يا رب وتعزيما ورفعة ومحبة وبرا وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفحر العلي والقدر الجلي ساداتنا وأئمتنا وموالنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأمكية وصحابتي وقربته رسول الله رسول الله رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. نويت السكينة ومودة ورحمة الفاتحة. Bagaimana bang, semua permintaan abang udah saya turutin. Boleh masuk aja nih? Bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga Queen itu tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga, mantu yang begini yang ana harapin. Alhamdulillah. Masuk. Masuk. Assalamualaikum warahmatullahi.